Hello my dreamers, ndakulandani pano pa Dreams Media YouTube channel. Mukhale omasuka ndipo yaladi mphasa ngati muli ndika drink tengani mumwe chifukwa chona kuti programu iyi tikhale tikukubweretserani top 5 ya oyimba amene ali ndi drama za nkhaninkhani kuno ku Malawi. So pezani malo abwino mukhale muonere bwinobwino modekha, pangani subscribe, like and comment panthawi imene tikhale tikubasirani list cha oyimba amene ali mu top 5 ndi drama zimene iwowo ali nazo. Khalani pompo kuti Kena kuti bweri pa number 3 muli ndine wa Bizo ali in the building woyimba your own kuchuka house kuti dog kapena kuti pensions na madingo, ndipo yeyu akubwera pa number 3 ndi net worth ya pafupifupi 1.1 billion Malawi kwacha. Tikakamba za net worth kuthandiza zona kuti chuma chake chonse, ma assets onse, magalimoto, malo, cash in bank ndi zina zotero zonse zikufika pa 1.1 billion estimated net worth 1.1 billion Malawi kwacha. Musaiwale kuti tikupereka ma figures amene tapanga find out. Zikuzotheka kuti tuma zina zimabisidwa zimene tikuziziwa kapena mwina mafiga amene tapezawo ndongonjezera kumano izi ndi zimene tapeza kuti na madingo net worth yake ili about 1.1 billion Malawi kwacha. Mwachaku changu ni mosunga nthawi ite ndithamangeni pa number 2, ndipo pa number 2 pathuti ndi oyimba wotchedwa kuti Ty Green net worth yake ikuthamangira pafupifupi 1.2 billion Malawi kwacha. Pachatu mkulu amene anemba kuti anagula nyumba ku 43, ndipo titaonkhesa zonse nyumba ma assets amene ali nawo mafiga amene tikupeza ife ndi pafupifupi 1.2 billion Malawi kwacha. Dziwani kuti mafiga amene tikunena apawa akhoza kukhala olondola kapena osalondola, zingotengera kuti chuma china chimene ife tikuchidziwa kama chimene sitikuchidziwa ndi chiti. Ty Green kubwera pa number 2 ndi 1.2 billion Malawi kwacha. Mwachangu ndi mosunga nthawi, so pano tifuna titchule amene ali pa number 1 ku Malawi kuno drama ndipo woyimba. Ngati mwafika apa mukuonera video ndi kuti video iyi mwayikonda ndithu, tapangani like, ndipo ngati muli ndi mawu kukhosi tapangani comment. Osaiwalanso ngati simunapange subscribe, tapangani subscribe channel chimene cha Dreams Media MW. Ndipo mwachangu tiyentiloweni ku number 1. Pa number 1 pathu pali legendary amene wakhala kuyimba kwa zaka zambiri kwambiri, ndipo watitulusira ma hits back and back. Tavina tili ana tanjoya naye munthu ameneyu, ndipo dzina lake ndi Bile Kaunda. Bile Kaunda ndi amene ali pa number 1 kwa oyimba amene ali ndi drama za nkhaninkhani, ndipo net worth yake ili pafupifupi 2 billion Malawi kwacha. Tikuti 2 billion Malawi kwacha amene ndi Bile Kaunda. Kumeneko ndiye kumapeto kwa ndandanda wathu omwe titakukonzerani tsiku la lero. Ngati pali oyimba ena amene mukaganizira kumwe sitinatchule, mukhoza kuyika ku comment iko ndi kuwayika pa line imene mukuona kuti mukhoza kuwayika kayamba number 1, number 2, number 3, number 4, number 5. Poti sitingakwanitse kuyika onse, koma awawa ndi amene takwanitsa kupeza information yawo. Fikira tsiku lina kupitiriza bweso ndi programu ina. Pitizani kuona ma programu osiyanasiyana pa channel chimene cha Dreams Media MW, ndipo ifeso tipitiriza kusangalatsani mwachizolowezi.
khalani pompo.